I think unsaligo minto at the moment umugusibe nspia sabetire igabete tasomwa no minto kuruku Dr. Fred Okengo Matiang'i una no Bibilia ngo teberinga kero muntu mino asokire support umuntu wenyumba yaino ni Bibilia ko tebatari nje nateba so and I think kero Matiang'i achagete kutware byagaso there is one person sorry autotebetinga let us support our son of the soil by that time ugurukwa Governor Simba Arati yes agateba mugusi twisanire na ndu no mugusi ntubwate chinguru na ntubwate right yo korento muntu na ntwisa ransese mesa y'ubugambi I think nairo jaketu kwake ko kima pem agateba ngucia mfuredi toroje ande Fred bwe ko manyene tali toko mone no mugusi Fred ge oneti ereri tangani agekora ekara renge semo gisem kera korta ministry ya information and technology na korte gasi then agaja interior so igasi yayoka ya murentere mesa mpaka kero montoro ringa Matiang'i ko be president na bako nyara gotokonya ese yitu eruasere so une community yo mugusi and I want to urge abagusi ba minta sabale umusimamo orondo tubwate twensi pinuli no anye including Governor Simba nelinga we have to support our son of the soil Dr. Fred Okengo Matiang'i asingi tindarora muntu ndo chire okateba ngolikyale of course ntobwato mwana omintu ndo mugako monene sana twata maskani okuru kumaraga nere ngolikyale president nakoteba but you see now Maraga being an elder o saviri o litayire ntu amweta maskani ya sana na ndo tata maskani ya maintain bono mbagusi bakoteba nga inyimbo yo mu muromo nene no mwisho moko gatarire and I believe Matiang'i no mokasi Maraga so muntu kubona tutari ni nyimbo ya yo mu muromo nene Matiang'i tari Maraga so I want to urge my elder brother also my father okuruku Maraga erebo no tigaso aro is pride acha support Matiang'i because Matiang'i obeira accepted across the board